Kalaallit Nunaat 1979-imi namminersornerulerpoq. Filmimi uani takutinneqassapput Kalaallit Nunaata oqaluttuassartaani nutaanerusumi namminersornerulernerup siornagut kingornagullu aningaasarsiornikkut ineriartornerup taasassartaasa ilaat. Nunasiaanerup nalaani aningaasat pinnagit pissarsiat isumalluutaapput, ilaqutariit annerpaatigut imminnut pilersortuullutik. Piniarneq aalisarnerlu kiserluinnangajammik inuussutissarsiutaapput. Aamma aningaasat kalaallinut naatsorsuussaapput kalaalerpaluttunik assiliartaqartarlutik. Allamioqangaanngilaq danskit katillutik hunnorujut arlaqaratik. 1950-imi kommissionersuup Kalaallit Nunaat tamaat nutarternialerpaa Danmarkimit aallartitaannavinnik sulisoqarluni. Tamanna sivisunaassangatinneqanngilaq, ernummatigineqarporlu kalaallit nutarterinermi sulisorineqaraluarunik inuussutissarsiutivitik piniarneq aalisarnerlu qimassagaat. Taamaammat aallartitat amerlerujussuarput, tamannalu akisoqaaq, tamakkumi pilerisaarniarlugit Danmarkimiinnerannit atugarissaarnerutittariaqarmata, massa kalaallinit nalinginnarnit tappavani atugarissaarnerungaareeraluartut. Jeg synes jo, det er meget godt, Tim Lund. Nalunaaquttap akunnermusiarput ajunngivippoq. 17 kronisisarpugut. Altså, i øjeblikket, der er vi ved at lave den bitte administrationsbygning her. Tassa maannakkut allaffeqarfiliorpugut, akortermusiassaqarnerput isumaqatigiissutiginiarsaraarput, ingeniøreriniarpullu. Tiimimut 31 kronerniarsaraatigut angineruppalli nuannivissagaluarpoq. 12,5 tiimimi suleruloortaratta 31 kroner soorpiannginnami. G60-ip ajornartorsiutigiligaa tassa kalaallit naalagaaffimmi atorfillit, danskisut atorfileqatimittorluinnaq atorfeqariuttartut qanoq akissaasersorneqassanersut. Naapertuilluartuliussagaanni kikkunnut assersuunneqassappat? Kalaaleqatiminnut, Danmarkimi taakkunatulli suliaqartunut, imaluunniit danskinut Kalaallit Nunaanni taakkunatulli suliaqartunut. Tunngaviatigut qiterleq qinerneqarpoq, danskinik kalaallinillu naligiissitsinngitsoq. Taamaattorli kalaallinik naalagaaffimmi atorfilinnik kalaaleqataannit atugarissaarnerulersitsisoq. Sumi inunngorsimaneq tunngavigalugu akissaasersuineq Kalaallit Nunaanni eqqunneqarmat. Taamanikkut amerlaqaagut naammagittaalliortut. Tassalu taanna aaqqissuussineq kalaallit qallunaallu politikeriinit atortuulersinneqarpoq. 1954-imi Danmarkip raatiuata atugassaanik studiekredsitsisarnermini atuakkamik allaqataavunga. Atuakkamik allaqataavunga. Taavalu tassani eqqartortorujussuara naammagittaalliutigalugu sumi inunngorsimaneq tunngavigalugu akissaasersuineq. Kalaallit Nunaanni naammagittaalliutigineqartorujussuaq tassaavoq sumi inunngorsimaneq tunngavigalugu akissaasersuineq suliaq ataaserluunniit taanna suliffigigaluaraanni. Tamannalu tassa Kalaallit Nunaanni naammagittaalliornernut assorujussuaq tunngaviuvoq. Taamaattumik millu aamma Kalaallit Nunaanni nunavillit, kalaallit inunngorsimasut, tamanna assorsuaq naammagittaalliutigaat. Tassunga atsillugu oqaatigerusuppara atuakkami aatsaannguaq eqqaasanni allaqataagama, tassani oqarama uanga qallunaanngorusullunga. Taannalu aamma tusakuluutigisartorujussuugakku. Kisianni tassa tassani uanga una eqqarsaatigaara, kalaalliullunga uanga qallunaatut isigineqarusuppunga aammalu qallunaanut naligiissinneqarusullunga. Tassalu taanna tunngavigaara. Danskit kalaallillu inatsisitigut immikkoortissinnaajumallugit atorneqalerpoq sumi inunngorsimaneq. Kalaaleq tassaavoq Kalaallit Nunaanni inunngorsimasoq peroriartorsimasorlu paarlattuanillu. Tassalu apeqqutaanngilaq qernertunik qaamasunilluunniit nujaqarneq, kalaallisut oqaluttuuneq qallunaatulluunniit. Politikerit kalaallittaaq tamanna akuersaarpaat, politikkilu nutaaq kalaaliussutsimik pingaartitsisoq 60-ikkut naalerneranni pitarummat aamma politikerit inuusuttut sumi inunngorsimaneq aalajangiuppaat kalaallit ataatsimoornerannut nammaqatigiikkumanerannullu ersiutaatillugu. Jakob Janussen tamakku ilagaat aamma Sisimiuni 1970-imi oqaaseqaasioqataasoq. 1964-imi sumi inunngorsimaneq tunngavigalugu akissaasersuineq eqqunneqarpoq. Tamatumunngalu pissutaavoq nunatta nioqqutissiornikkut avammut unammillersinnaasariaqarnera. Nalunngilarput nunatsinni nioqqutissiornermi atortut assigiinngitsut arlallit Danmarkiminngaanniit akisunerusariaqartut, soorlu kallerup innera, imeq aammalu assartornermi akit Danmarkimi sanilliullugit annerupput. Taamaattumik nioqqutissiornermi atortut allat soorlu inuit akissaataat Danmarkimiit qutsitsigisinnaanngillat. Nioqqutissiagut silarsuarmioqatitta nioqqutissiaannut unammillersinnaassappata. Aammalu tassarpiaagu tamanna 1970-imi Sisimiuni ataatsimeersuarnermi sumi inunngorsimaneq nerup atuutsinneqarnerata taasissutigineqarnerani akuersaarneqarnerani pissutaasoq. Akissaatitigulli nikinganeq namminersorneruleqqaarnermi akueriuminaatsuuvoq, 1990-imilu Inatsisartut aalajangiipput atorunnaarsinneqassasoq. Taava sumi inunngorsimaneq sivisuumik atorunnaarsikkiartorneqarsimavoq. Uangalu Christiansborg saavani 1964-imi akerliussutsimik takutitsinermi aamma peqataasimavunga aaqqissuillungalu. Sivisorisumik piariartorsimanera patsiseqarpoq. Aamma isumaqatigiinniartarnerit tassa danskit aammalu uagut akornatsinni taakkua isumaqatigiissutit allanngortinniarnerit ataqqineqarsimammata. Soorunami sioqqullugu siusinnerusukkut peersinnaagaluarparput. Kisiannili isumaqarpunga ataqqinninneq taanna isumaqatigiinniartarnerit akornanni iluatsissimasoq paasineqarnerpullu anginerusoq. Taamaalillunilu aamma toqqissimasumik maannakkut aaqqinneqarluni. Sorsunnerup kingornagulli aalisarneq inuussutissarsiutit pingaarnersarisimavaat. Saarullinniarneq pingaarnersaavoq silaannaap neruminnerulernerata 1900 missarpiaani aallarnerluni 1950 missaani misinnarsilluartup nassataanik. Sermersuaq qillerlugu kusugaasanngorlugu qallorlugu takuneqarsinnaavoq qanoq silaannaap pissusia ukiuni tuusintilikkuutaani allanngorartarsimasoq Kalaallit Nunaanni uumasoqassusianut aalajangiisuulluinnartunik. Imaq kissarneruleraangat saarulliit nalliuttarput 1920-kkunniillu sinerissakkut Uummannap tikivillugu avannamukaarnerat malittarineqarsinnaavoq. Taamaalinerani arlalinni puisit kinguariarput taarsiullugulu saarullinniartoqalerpoq pingaartumik allamiunik avataani ikkannersuarni. Kalaallilli sinerissap qanittuani aalisalerput pisarisartagaasalu nalingi annertusiartuaaginnalerput. Taama ineriartorneq G60-ip ingerlateqqinniarpaa nutaanik suliffissualiortiternikkut angisuunillu umiarsuaateqalernikkut kalaallit avataasiorluni aalisarnermi pissarseqataasinnaaqqullugu. Ukiorli G60-ip isumaliutissiissumminik saqqummiiffia naleroqqissaarlugu saarullinniarneq kinguariarujussuarpoq silaannaq nillertikkiartoqqilermat suli maannamut taamaattuartumik. Sanaartugarpassuit aningaasarsiornerulernissamut periarfissiiniartussaapput. Siornatigut saarulliit tarajorterneqaannartarput ikaarsuarniluunniit panertuliarineqaannartarlutik. Saarulliit maanna suliffissuarni aqerlortigaliarineqarsinnaalerput akisunerujussuanngorlugit avammut tunineqarsinnaalerlutik. Saarulliisatsikkiartornerata aalisarneq ajutoorluinnartileraalu sinerissami arlalissuarni kinguppaqarfissuarnik nassaartortoqalerpoq. Kinguppaallu akisuujummata erniinnaq saarullinut taarsiullugit piniagaanerpaalerput nunallu aningaasaqarniarnerani pingaarutilerujussuanngorlutik. Kinguppanniarneq aallaqqaammut kutserit anginngitsut atorlugit ingerlanneqarpoq. Aningaasaliissutaasulli sunniullualeriarmata sivitsunngitsoq taarserneqarlutik kilisaassuarnik ilaatigut namminneq suliarinneqqiffiusinnaasunik. Tamakku namminersortunit naalagaaffimmilluunniit pigineqarunik piginnittunut inuttaasunullu inuiaqatigiinnullumi ukiorpassuarni aningaasarsiutaalluaqaat. Aalisagaqarpoq silaannaap pissusiata allanngorarnerinut mianernannginnerusunik. Avannaanilu qaleralinniarneq ukiuni tamakkunani ukiukkuttaaq isumannaatsumik aningaasarsiutaalluarpoq, naak sikukkut ningittagarsorluni qimussillu assartuutiginerullugit ingerlanneqartaraluarluni. Goddag, Karl Thomassen. Lyttit. Christine, så til dig. Qaleralittat maanna suliffissuarni nutaaliani passunneqartalerput suliareqqissaarlugit aammali qimminut nerukkaatitut atorluaqalutik. Taamaattorli tassa kilisaatit avataasiutit taama ineriartortitsisuulersimapput, taamanikkumiillu aalisarnikkut napatitsisuunerusimallutik. Ikkannersuit kisermaassarilernissaat kalaallit taamaalillutik naalakkersuinikkut anguniagarilerpaat, tamannalumi aatsaat anguneqarsinnaavoq 12 sømilinik killeqarfik avasillineqarpat. Taamaattumik killeqarfik avasillisinniarlugu kalaallit inuusuttut isummaminnik nittarsaasut takussaaleriasaarput. Nunatsinni inuuniarnermi aalisarneq pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamaattumillu uagutsinnut pingaartuusimavoq isumarput tusartissallugu. Tassami taamanikkut nunatsinni ministeri aalajangersimammat kitaani aalisarfinni uuliasiortoqassasoq. Taamanikkullu isumagut imatut paasiniarsimavagut nunatsinni aalisartut tassaasariaqarput imatsinni aalisartussat. Taamaattumillu aalisarnermi killeqarfiit avammut allineqarnissaat piumasarisimavarput. Taavalu taassuma saniatigut aamma uuliasiornissaraluaq taanna unitsinneqarnissaa kissaatigisimallugu. Aammalu nunatsinni aalajanngisartut qulaatiinnarlugit taama annertutigisumik aalajangiineq akuerisinnaannginnatsigu. Tamanna peqatigalugu inuussutissarsiutitoqaq piniarneq ajornartorsiorfiujartuinnarpoq, taamaallaat isorliunerusuni pingaarnersaajuarluni. Orsoq siornagut tunisat pingaarnersarisimagaluarpaat maanna atorfissaaruppoq nunap uuliaanit ingiarneqarluni. Puisit piaraannik Paggivittap eqqaani toqoraasarneq ilaatigut Brigitte Bardot siulersortigalugu akerlilersorneqarlualermat puisit amiisa tunisaanerat taamalu akiat apparujussuarput. Greenpeaceip akerlilersuisarnermigut puisit amii tunineq ajornarsisilluinnangajappai, puisillu amia naleerulluinnangajappoq. Tapiissuteqartarnerujussuakkut aatsaat piniartut sapilersitaanngillat, naak silaannaq nillernerulermat puisit nalliusimaaqqileraluartut. Nutaalianik atortoqarluni kalaallit assassoriaasitoqaattut mersorlugit ammit perrusissatut atisaliarisarlugit Qaqortumi Narsamilu misiligaanerit ajornartorsiulernermit eqqorneqarputtaaq. Aamma savaateqarneq 60-ikkunni ajornartorsiornarsivoq, kingornali ineriartorluni inuuniutaalerluni patajaatsoq, kisiannili tassa Kujataani ilaqutariinnut ikittuinnarnut, tamaani kalaallit nunalerisuinngormata. Nuukkatta ukiut 45 qaangiupput. Pissutsit allarujussuupput massakkut naleqqiullugit. Taamanikkut aamma aningaasariveqanngilaq allanillu taarsigassarsiviusinnaasunik peqarnani, taamaattumik nammineq tamaasa katersulullugit isumagisariaqartarpagut. Kisianni taamanikkut pujortuaraqarpugut. Taavalu sukkasuunngikkaluartoq taanna atugaralugu maanga niuertoqarfimmut taamanikkut taamani taaneqartartut atugarisarparput. Kisianni sukkaatsuugami ullut tamaasa angalatigineq ajornaqaaq, piffissarujussuaq atortaramiuk. Taamanikkut suut tamaasa nammineq isumagisariaqartarpagut. Iffiassagut, iffialiorlugit, iffiaqarut allallu nammineq suliaralugit. Taavalu aamma soorlu nerisassagut aalisartarpugut nammineq. Taavalu aamma timmissat assigiinngitsut neqitugassagut soorlu ukiumi aqissi aamma ukallit ajornanngitsut. Taamatut pisarisarlugit. Imminuinnavik isumagigut taamani taama oqarsinnaavugut. Aammalu allanik isumagineqanngilagut, imaappoq tikittoqarneq ajorpoq angallamik apersuiartortumik qanoq ippisi, suuteqarpisi, suna amigaatigiviuk, eqqaaneqarneq ajorpugulluunniit naamerluinnaq. Tassa nalunngiinnarpaat tamaani inuusugut. Tassa taamani pissutsit taamaapput. Taamanikkut aamma niuertarfinni nioqqutissat ullumikkornit allaaqigamik. Soorlu atisat inerikkat meeqqanut inersimasunullu pineq ajornaqaat. Taava nammineq saniatigut mersorlugit nammineq sanasariaqartarpagut allatut ajornartumik allat suliatit saniatigut. Taamanikkut aamma imanna kiassaatikkunnillu allanik peqanngimmat kissarsuut, soorlu igaffimmi kissarsuut, taavalu inimi aamma kissarsuut, qanga atorneqartartut. Taama ittunik kiassaateqaratta nammineq qisussat katersorlugit aamma qisugisariaqartarpagut. Taavalu meeqqat pinnguaqatissaqannginnamik meeraagallaramik. Taava suli angisuunngornatik sulineq nuannarilereertarpaat, angajoqqaatik ikiorlugit illup iluani silamiluunniit. Taamaalillutik sulineq nuannarilertarpaat suli inersimasunngornatik. Taamaattoq imannak perulunnartutut isiginagu kisianni nuannaralugu sulineq ingerlattarpaat, taamaalillugulu sungiuttarlugu inuunerminni atugassamittut. Soorunami meeraanerminni imanna allatulli atuartitaanngillat, tassa taamanikkut aamma nassitsivissaqannginnatta meeqqat inigisinnaasaannik atuarlutik. Aamma ilaqutaqaraluaraanniluunniit illut mikisunnguugamik inissaqartinneqarneq ajorput. Taamaattumik anaanaasup qasugaluaruniluunniit unnukkut meeqqat ilinniartilaarlugit soorlu allannermik kisitsinermik ajornannginnerusunik tamakkuninnga, taavalu aamma soorlu oqaluttuullugit aammalu soorlu immaqa pattassinnaagunik pattalluni erinarsoqatigalugit allanut meeqqanut nuannersorujussuusarput puigunaatsullutillu taamaattut. Suunngitsutut ikkaluartut kisianni inuunerminni inuunertik tamaat pigiliuttarpaat nuannersumik eqqaasassarilerlugit. Taamanikkununa silaannaap aamma kiannerusoq massakkuminngaanniit. Upernajarnerusarput aammalu aasaq kiannerusarlutik. Taamaattumik aamma naatitsiuminarnerujussuuvoq taamanikkut soorlu kartoffilikoruugakkut grøntsagillu allakujuit. Naatitagut soorlu kartoffilerugallu ukiut naallugu pissugut pissarsiarisarpagut tassa maani niuertoqarfimmi, niuertarfimmiluunniit nioqqutaannginnamik, aatsaat Danmarkimi piniarlugit tikittaramik. Tassa nerisassatigut taamanikkut ajornakusoornarsinnaagaluarpoq kisianni saniatigut nammineq aalisarluni piniarluni timmissanillu allanik tamakkuninnga nammineq isumagaluni inuusariaqarpoq, soorunami savaatit asuli pisariaqanngitsumik toqorartariaqannginnamik. Sapinngisamik ajornanngippat ikinnerpaaq ukiumut savat nerisarisariaqartaratsigit. Savanik savaateqarfippassuarnit umiatsiarsuarnik Narsamut assartorlugit tassani toqoraavimmi nutaaliaasumi ukiumoortumik toqoraasarput. Tassani savat toqoraaviup tungaanut naggataamik pissigartarput. Inuussutissarsiut nutaarluinnaq pilersinneqarpoq Jens Rosingip 1952-imi tuttut nujuitsut 300 paarsisuilu saamit Finnmarkenimiit Nuup Kangerluani itinneranut tikiummagit. Tuttut nujuitsut 1952-imi Nuup Kangerluanut eqqunneqarput. Norge avannaaninngaanniit tuttut 300 umiarsuarmik ikaarunneqarput, aqqutaanilu 37 toqupput. Ukiut ingerlaneranni tassami Kalaallit Nunaata oqaluttuarisaanerani tuttut eqqunneqarnissaat eqqartorneqarput ukiut 100 missiliorlugit. Taamanikkut tuttut eqqukkatsigit naluarput sunaaffaana Kalaallit Nunaata tuttui nujuartat amerlerujussuartarlutillu ikilerujussuartarlutillu pisut. 52-imi tuttoqanngajappoq. Taamaattumik kalaallit tuttut neqaanik pissaqartinniarlugit tuttut taakkua eqqunneqarput. Oqarsinnaavugullu naatsumik taassagutsigu massakkut Kapisilimmiut tuttut taakkua pigaat ukiallu tamaasa toqoraasarlutik. Kalaallit Nunaat alianaatsorsuartut assigiinngitsorpassuarnillu aatsitassalittut ukiuni tuusintilinni takorloorneqartarsimavoq. Takorluugarlumi ilaatigut piviusunngorpoq ivittuuni orsugissamik nassaartoqarneratigut. Orsugiassiorfilli 1970-ikkunni imaaruppoq, taamalu timmiaq kuultiusoq manniliussaarluni. Taamaallaat Qullissani aamarsuarsiorfimmi kalaallit namminneq aallaqqaataaniilli annerpaamik sulisorineqarput. Aamma tamatumani uuliap kalaallit tunisassiornerat ingiarpaa, pissutaaginnarluni inuit kiassaatinik uuliatortunik atuilernerat aamarsuit tunineq ajornarsisillugit. Tassami uulia akikeqimmat asulumi piuminaqaluni. Aamarsuarsiorfik 1972-imi matuneqarpoq. Ukioq taanna nunarsuarmi uuliassaaleqineqalerpoq, uuliallu akia sisamariaatinngorpoq, kisiannili tassa kingusinaartumik. Inngilili qernertuugaluarluni taartissamik pissarsisitsivoq. Tamatuma nalaani Qullissat avannangaatsiaanni Uummannap Kommuniani Marmorimmi aqerlussamik zinkissamillu piiaaneq aallartinneqarmat. I 1971 gav Ministeriet for Grønland en 25 år 1971-imi nunatsinni ministeriaqarfiup qallunaat Canadamiullu aatsitassarsioqatigiiffiat Greenish ukiuni 25-ni aatsitassanik piiaasinnaanissaanut akueraa. 1973-imilu Marmorimmi piiaaneq aallartippoq. 1975-imi inuit 350 missaat sulisorineqarput. 1974-imilu aningaasat 335 millioner kroner kaaviiaartinneqarput. Jeg hedder Ole Nielsen og er tillidsmand for minearbejder, eller grønlandsk minearbejder. Ole Nielsenimik ateqarpunga kalaallinullu aatsitassarsiorfimmi sulisunut maani Marmorimmi tillidsmandiullunga. Kalaallit 45-uvugut, siuit missaat Qaarusummiuupput. Ajornartorsiutiginerpaavarput akissaateqarnerput. Qallunaartagut 25 kronisisartut tiimimut uagut 12 kronisiinnartaratta. 25 kroner i timen, og vi andre fik 12 kroner i timen. Taamaattumik aamma Kalaallit Nunaanni aaqqissuussamik suliumajunnaarnerit siullersaat Marmorimmi pivoq. Kalaallit naligiimmik akissarsiaqalernissaq piumasarimmassuk angullugulumi. Aatsitassarsiorfiup 1990-imi matuneqarnera Uummannap Kommunianut aningaasaqarniarnikkut misinnaqaaq. Qavani Narsamiippoq qaqqaq qaqutigoortunik soorlu uranissamik aatsitassaqannguatsiaqisoq. Danmarkimi atomip nukinga innaallagissiornermi atorneqassamaalerpoq kalaallit uraniutaat ikummatiginiarlugu. Tamaani aatsitassarsiorfiit kingullersaat 1990-imi matuneqarpoq. Taavali namminersornerujumaneq ullumikkut aningaasaqarniarnermut qanoq attuumava? Taama ulluni makkunani aamma inuiaat kalaallit namminiileriartuinnarnissaanik oqalunneq tunngaveqarluassaguni taava nammineq aningaasatigut imminut ikiornikkut aatsaat namminiileriartorneq anguneqarsinnaasoq. Tassami nammineq aningaasalersunngikkaanni inuuneq taava namminiilerneq oqaasiinnaassammat. Taamaattumik eqqarsarsimavugut nunatsinni aningaasat isertinneqartartut iluanaarutigineqartartut sapinngisamik arlaleriarlutik inuiaqatigiinni kaajallaqqaartassasut ilaasa nunanut allanut aallarunneqannginneranni. Aammalu namminiileriartorneq akeqarmat taava namminiilerusukkaanni aamma nammineq aningaasatigut nammaqataaneq annertusiartortussaasoq ilisimasariaqarluni. Soorlu akileraarutitigut nioqqutissat akitsuutaasigut allatigullu nammineq sulinikkut sulinerup sakkortusarneratigut. Tassami ungasinnerusoq isigalugu inuiaat soorlu respiratorilerlugit aningaasanik allaninngaanniit, nunani allaninngaanniit inuutinneqartutut isikkoqartuaannarsinnaanngimmata imminut napatinniaraanni nammineq aamma aningaasalersortariaqarpoq. Nunasiaanerup nalaani naalagaaffiup nuna tamaat pigaa aammalu nioqqutissiorneq niuernerlu isumagisaralugit. Suliffeqarfissuisa KGH-p GTO-llu aningaasarsiorneq tamangajalluinnaat qulangersimavaat. Nutarterineqarmat namminersortut tamakku ilaannik pingaartumik nioqqutissiornikkut aalisarnikkullu ingerlatsilernissaat assut isumalluarfigineqarpoq. Namminersortunilli danskinit kalaallinilluunniit suliffissualiorniartoqanngilaq. Taamalu Folketingip namminersortunik salliutitsiniartuugami toorlaginartikkaluaqalugu 1957-imi inatsisiliorluni amigaataasunik suliffissualiornissamut naalagaaffik akissaqalersittariaqarpaa. Kalaallittaaq namminneq nunap ammagaanera namminersortullu ingerlatsisinnaanngornerat assut isumalluarfigisimagaluarpaat. Ilaallumi namminersortuulerput taamaallaalli niuertarfeeraateqarnikkut, taxartuunikkut, sutorniartarfiuteqarnikkut, sullissisuunikkullu kiisalu assassornikkut. Tamakkuli danskinit aningaasassaaleqinngitsunit ingiarneqariartuinnalerput. Naallu KGH GTO-lu atorunnaallaqqunneqaraluartut piffissanngormat nangaasoorneqarpoq. Tassa danskit namminersortut kisingajalluinnarmik ingerlatsisuulernissaat aammalu suut tamaasa namminersortunit tiguneqaraluarpata nunaqarfiit siunissaat ernummatigineqarmata. Hovedprogrampunkt, det er i kraft af, at jeg er opstillet fra arbejdsgiver. Sulisitsisut peqatigiiffiannut qinigassanngortitutut anguniagassattut pingaarneruterusuppara Kalaallit Nunaanni suliffiit privatinngortinniassallugit Danmarkimisuut. Tassalu naalagaaffiup suliffiutai privatinit ingerlanneqarsinnaagaluit eqqarsaatigaat. Eqqumiiginnassagaluarpoq Brugseneqarnermik namminersortuugaluarlunga illersuisuugama. Unali tunngavigaara. Isumaqaratta Brugsenimut unammillerneq pissusissamisoornerusoq eqqornerullunilu KGH-mut unammillernerminngaanniit. KGH-mi pissutsit niuertorpalaarnertaqanngippallaaqigami. Kalaallit ilisarnaatitungajak ingerlassaat tassaavoq kalaaliminerniarfik. Illoqarfinni tamani aalisartut piniartullu pisaminnik illoqarfimmiunut nuisitsivigisartagaat. Qimassimagakku. Wow. Asuit? Hej. Taarsiullugu ingerlanneqarsinnaasutut oqallisaaleqisoq tassa piginneqatigiilluni ingerlatsineq. 1950-ikkut aallartimmata naalagaaffiup kisermaassullu niuernermik ingerlatsinera taamaatinneqarpoq. Taamaalilluni periarfissat nutaat kalaallinut tunniunneqarlutik, tassa inuussutissarsiornikkut atorsinnaasat namminersorluni ingerlatsinnaaneq ammaanneqarmat. Taamanikkut tassa kalaallit akornatsinni qanoq iliornissaq uagutsinnut soqutiginartoq, pingaartumik inuit peqataallineratigut tamakkuninnga periarfissanik atueqataasinnaaneq pingaartuulluni. Ilisimavarpullu tamanna nunap inuisa nunaminni ingerlatsinissaanut assut pingaartuusoq, taamaanngippat ajornartorsiutinik pilersisoqartussaassammat. Taamanikkut isumaqarsimavoq, uanga nammineq isumaqarpunga ingerlateqatigiinneq, andelsbevægelse, aqqutissat tamatumunnga pitsaanerpaat ilagigaat. Pissutigalugu ingerlateqatigiinnerup taassuma iluani pisut ilaasortanut ammaannarmata. Taavalu aamma tassuunakkut misilittakkat aammalu paasissutissat ajornannginnerpaamik perorsaataasumillu pineqarsinnaassammata. Taavalu tassa tamanna pissutigalugu Sisimiuni sipineq aallartissimavarput. naatsorsuutigalugu tassuunakkut inuit ilikkariartorneratigut inuutissarsiutinik atueqataanik piinnarnagu kisianni aamma ungataani naalakkersuinikkut qarmaaqataanissamut tassuuna aqqutissaq angunisinnaaniassammassuk. Kisianni tassa iluatsinngitsoorpoq, tumi oqarsinnaavugut ullumikkut, tamannalu assigiinngilaartumik pissuteqarpoq. Ilaatigut piffissaq atugarput sivikippallaarsimavoq. Paasinninnissamut aammalu ilisimasanik peqalernissamut. Tassami ilisimasassat pisariaqarluinnarsimagaluarmata. Taava inuutissarsiutigut ikiuunissami naalakkersuisut inatsisikkut aningaasanik ikiorsinnissamut pilersisimagaluarput. Kisianni illuatungaatigut pisariaqarluinnartoq tassa inersimasunik atuartitsinikkut qanoq iliornissamik paasititsiniaanissaq pinngitsoorneqarsimavoq. Landsrådinilu tamanna uparuartarsimagaluarparput kinguneqanngitsumik. Tamannalu uanga isumaga malillugu pissutaasunut ilaavoq. Ingerlateqatigiinnerup maani annerusumik maannakkumut sorlanissimannginneranut angusaqarsimannginneranullu. Kalaallit Nunaata 1992-imi aningaasatigut inissisimanera eqqaasagaanni imaluunniit naatsumik oqaatigissagaanni oqaatigisariaqarpoq, ukiut naammaannartutut aningaasaqarnerup tungaatigut atuiffiusutut. Tassa inuutissarsiornerup tungaatigut pinngortitarsuup sunniuteqarneratigut assigiinngitsunik eqqorneqarsimavugut, tassalu massakkut oqartariaqarpugut Kalaallit Nunaanni aningaasaqarnera, taamalu suliffissaqartitsiniarnermi aamma aningaasaqarnerput tunngavigalugu periarfissat killeqartut. Tamakkulu miseqatiginagit paasereeratsigit taava tassunga tulliuppoq ilorraap tungaanut mumitsinissamut periarfissanik ujarlernissaq. Tassuuna atatillugu tassa massakkut soorlu KNI-p allanngortiterlugu taavalu immikkut piginneqatigiiffittut selskabitut inissinneqarnissaa sulissutigivarput, taavalu aamma angallannermut tunngasunik aaqqissuussinerit assigiinngitsut inuutissarsiornermut sunniuteqartussaasut aamma sulissutigalugit. Taamattaaq aamma Royal Greenlandimi aamma taama iliuuseqarpugut. Taavalu ilimagaarput ukiut pingasut sisamat aningaasaqarnikkut tunngavissagut massa pitsaanerpaajunngitsagaluartut taava nalimmassimaartumik aningaasaqarnikkut suliffissaqartitsiniarnikkut tunngaviliisalluta taamaalilluta ukiut ajunngitsut tikeqqinniassagatsigik nammineq uagut piumassutsigut atorlugit. Kalaallit aningaasaasa danskit aningaasaannik 1967-imi taarserneqarnerat pissutsit qanoq ilisimanerannut ersiutaalaavippok. Inuiaqatigiit aningaasaqarniarnerat kalaalerpalaarunnaarluni Europamiutut nutaaliaasumik ingerlanneqalerpoq.